Jotano Tabu time 4:30 na fungni ang kisa rumo tungklay tongani kisa dati no bazoi saka o faikya kisa bairani fresh no baro saka funangana hanai kebo basabaya ko nilar ngisimo basaza Oke ang bosrap sa jagabo achogoi taisa tongkhanke tolao thangnai srap sa achuk tongana Tabo kai fungni mui songoi tongo watwi muya butui obo kai miyani wahan ongke ani muya musimunka tabri sunrei karinai kundro puiro kuri hinkaba ani sopai bemeni tini kaisa khulokjai yang tongka mokke ani skin product naikani naharmani ongke lotus ni naharo ang ongke nainai gena Lotus ni anti-aging naharo ang oro tongo day cream face wash tei serum ongkai kaisa box amo hongkai alada sopaikya abo hongkai aro hongkai night cream tongo oro hongkai musukno obo hongke ang mentra ni sinaharsibo tamni malai naikao out of stock ongjak mang hongke ba mentra ni naharmani ta ongkai kamai alada sopaikya omoke my claim ni first time ang my claim ni nahar tongo lipstick duita gaita kaisa nail polish obo ang duita no nude shade ni naka tamni malai ang asok oino mane kwsak ba pink somthi hairok hamjakya ang nude shade ni no sajago obono naka duita no Nailpaint kaisa ni bagui se borok naisili asli boko kotoma ke roka kwbangma manui tongmani haike kaisa jora ang naithokjakmani colour hingke blue se obo hingke mohai colour se afuro out of stock ongjak hingke ba amono no harireka ang bahai no saimaya ani kotom mwchang no fulnai ni eko fulnaikya blue hingke tebo naithok kamota kamo asuk naithokjaklai ang mokhe ang exercise khainani hinui Flipkart ni naharmani naigena bahai go dam komni phano kaham no haino nogo khainani hinui kisa dam komni naharka phano kaham no mankha omo bo Flipkart ni no Flipkart grocery ni hingke ang bisi online ni order khaijago haino dogan o kaisa paijak ta hingke mwkhwtwng rok simi no paijago hingke naigena tam sopaikya
Hingke o jaga umsukno hingke baksa sokbai ako abo tei kisa lirnai wngna tei kisa lirui order khaimani ba. Manui rok khulukbai keha lengsuga tebo khe anaros chagana kotoma bai khe khuknani wanai tongkha. Kono mote hilikmani kono mote khukbai khe tei mono ang moso rok riui chanai mwkhui. Ko moso kisa ni rinai ang asuk moso chaya yokjago hingke tebo lebu kisa rinai. Lebu rok hankhe bini taste alada mane thogota abo ang lebu rui chajago anaros hingke. Bai motom wngtong suga. Watwi kwbangma kwlai tongo tibor ni simi no kwlaimani ang khe thusuka tini tabuk se bachai horni chanani songui tongo hingke bo ang ruti bai chanai hingke mui munkha hingke se ruti khlaisinai. Ruti beli toni ribai khe tong bonang kaisa kaisa khe khainani simi hingke haino beli toni hingke bejalungo hainani yang tada belnai tada nainai hingtang khamui rok thango gabon bwkhai ang joto ready khe toniro tabo kaisa kaisa khe khainai. Khaibai khe hingke tabo chanai. Watwi bangsoka miyani simi thaibyako angkhe watwi o tui tubuna muchungo watwi wakha hingke. Watwi Jora bo Watwi Jora hingke ang khichdi thokjago khichdi chanai tei moso kwchak mosteng khai berama mosteng. Thuma bachai yango naisukmani se amono se maljak nugo kakamuk khai watwi bo thaigyako dakfano. Thui bachai rok bwsak swrang yang tongkha thaisuk chanani hinui rainakha.